Hello guys, welcome back to Ningming T YouTube channel. Nanglitum pini ta interesting video nangvanpi thulo, nanglitum jongsi kecheng pen kejut an lang thorlo pute nanglitum labangso video interesting vikpo. Lasi nanglitum aphan isi alam chethanji alam ke nanglitum kadokave ta hala isi video nangdodo nangdodede po video nanglitum viral dut apot chorolo kadokave ta. 2K views le-etlo, lasi 3K ta kele thupo, 3K ta le dappo de. 3K views ta nangpale dunnon. Lapen nanglitum subscribe lang Ningming T YouTube channel aphan subscribe lang te subscribe tha. Notifications bell nang ke nanglitum neli ka-upload tin video nangtum si theklong paprang mo. To ante pini video ta pangcheng lonang de. Pini video abang ke bang akhai atum dale Bihu alun ne do kali. Ilitum Karbi alun ta Bihu alun do pusi pu lasi. Labangso Bihu alun kelun ta nanglitum theklongle lang pute neli YouTube channel along thekpon longpo de non. Labangso video along lo. Nangtum langle lang pute lasi lang tha to de. O phodang nangtum ajir song, phodang sok kirot along. O phodang nangtum ajir song, phodang sok kirot along. Phodang nangdesi, nangdesi, raje keme chelandong. La nariya kangjang so pen nang ojan sere bati so. Jorlang jongsi bo chelote non ne pi non ne bihu so. Boh, a video kelang mesen de. A video mane alun jumesen, Karbi atum ta Bihu alun do pu kachepaklang alun abang ke jumesen lo. Sito nanglitum labangso video dak den kaprek ta dothulang, pini a video ke interesting video nanglitum kecheng pen kejut an lang thorlo pute interesting video ta thekpon long pikpo de. Lasi non abang ke next abang ke nanglitum ekdom la non la Youth Festival aphan, KYF aphan fashion show kacharli loklok lo, labangso fashion show along komat atum si kachepate dunji ma lapen koson abangphu atum si kachepate dunji ma nanglitum non neli video along thekpon long ikpo, lang thornon. Tangte kachepate dunji abangphu bangphi atum aphan practice along video nangtum langpon tha de. Ngoso ako rong rong kenang jui rap long no jui dam kesok tok mai maru. Pangrum ke phori amek so nangtum kenor ne aduk sonor ne kechoran kaparlo ha. Ke pap jarman mar bodo ka, ke teng teng pen teng ro ka su ke lo bong long arbo. Ka su ke lo bong long. कहाँ से आते हैं? कौन है ये? Guys, alanglitum si labangso fashion show abang ke KYF along chepate dun abang alanglitum si first vandetpo, ba jok to anvelo alanglitum chepate dun atum si first vandetpo, lason abangphu atum si first prize vanpo. Ko non next video abang ke nanglitum langpon thulongji. Itum kachinghon nangji pi itum chula corona apor ahut ason mask ron krai ason non la helmet ahut ta helmet chikup ningpo ahut ta helmet ron ningpo ason. Itum angjirpi atum ningpung chepaklang na. Netum laso video langle lang ta video lang tha de. मैं आपने मास्क सबके घर में बेच दिला, अभी हेलमेट भी बेच दा भाई। एक एक करके गांव में सबका हेलमेट भेज दे। मोदी जी, हमारे घर में पांचवा भेज दीजिएगा हमारे गांव में। हाँ। भेज दीजिएगा मोदी जी, बहुत आभारी रहेगा। और आपने बाइक वाले, स्कूटी वाले को हेलमेट पहनने का ऑर्डर दिया है, ऑटो वाला का मर जाए, ऐसे ही मर जाए बिना हेलमेट के पहन के। हाँ, ऑटो का भी तो एक्सीडेंट होता है। खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। भाई ओए, सही बा। मालगाड़ी का भी एक्सीडेंट होता है तो ड्राइवर काहे ना के हेलमेट पहनता है? सही बात, हाँ? सही बात, हम बाइक वाला, स्कूटी वाला काहे हेलमेट पहने? सबका हेलमेट पहनने का ऑर्डर है। और वो लाख रुपए का पायलट का ड्राइवर भी हेलमेट नहीं पहनता है। तो हम लोग 100 रुपए का ड्राइवर हेलमेट पहन गए, हाँ? आप इतना लाख का ड्राइवर को ही सुरक्षा नहीं देता है, तो हम लोग 10 रुपए का काहे सुरक्षा? मोदी जी, अगर आप हमरा, हाँ, हम आपका बहन बड़ा, आप हमरा के बहुत प्यार बा करता ना, हमका पता है, तो आपका बहन के खातिर एक नहीं, दो नहीं, हाँ, चार ठो चल जाएगा, चार। Ingkoi do thulang, non la koson lo pi ho KYF aphan, KYF inutvet single ke dun seta bor titi mati lasi ekdom couple ning dia hai. A girlfriend boyfriend do ningpo ya non lom propose bomlo. Lasi ka-propose koson ma, koson asonsi cho-propose ma, lasi nanglitum lang tha de, laso video langle lang de, lang thornon, lang mepik ho. Ba, latum tangte lang ma ho. Nang girlfriend do mana? Ave. Ave phe? Ave ti. Oh. Neta ne boyfriend ave lang chorji ting chorji tame. Ne. Eh, na si mathalo ke neta so bang ne ke. Asu patai vegi pu aja neta he lama bang ke. Nang ma, te pisi padera ra ra, thing lo sa lo sebut pantai ni. Avelo mana? Ave ti ho. Eh, ninti lasi nang mate ri lu ju chosma. Nanglitum kadokave ta theklonglo, la KYF aphan kachepropose pinso abangsi propose ma, arloso abangsi propose ma, lapen ko bang, koloson abangphu bangphi atumsi chepropose ma, nanglitum ta theklonglo, lapen nanglitum ta non ke pinso atum propose ke kam avelo, arloso atumsi propose nangpo. Pinso ko atum kapropose ke ahok mathathedet titi tho. Arloso atum propose lo pute ahok titi tho. Lasi nanglitum ta pinso abang propose pera, arloso abang propose non lalo pute nanglitum ahok lo si mathai de. Anke non next video abang, non la kachethang plo viral video alam abang than thilo viral dutlo, labangso video nanglitum langle lang ta langtha. De langtha to. Oh, no, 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 no. To guys, langtha pini video ke la-ansi kangtonlo, nanglitum jongsi labangso video langthorlo te interesting lo. Lasi nanglitum jongsi neli YouTube channel along subscribe lang te subscribe non lapen labangso video langmesen pute like, comment, share and subscribe un anke share iktha. Lapen nanglitum subscribe lang te subscribe non de. Kadokave ta nanglitum jongsi lason a video langbomji lang pulote subscribe non theklongpo de, notifications ta ber non theklongpo. Okay, lason a video nanglitum do along do bekar do-o lang pute nanglitum neli Facebook amen along Ningme Kathar pu bang ho, Ningme Tibali, Ningme Kathar pu search lo neli profile theklongpo, nanglitum hadak inbox bang lason video do pute nanglitum neliphan nang-send tha anke neli dak labangso YouTube along neli upload po, nanglitum ta theklongpo, lasi nanglitum along lason a video do-o pute nanglitum nang-send non. Neli dak upload ponpo, lasi nanglitum kadokave ta neli channel aphan subscribe lang ta subscribe non. Lapen nanglitum kadokave ta video langthorpo pusi choningrilo. Video langthor atum an an chorolo. Lapen subscriber do-an bang mo ta chorolo. Dome thakme, kardom, kurvangthu.